Hello guys, hi beauties. In this video, na about how to search for the address of the people wey be say dem dey in charge for the video wey I make concerning 500 euro per month for 1 year. Say you go dey learn work, dem go dey pay you, and this work, so you get the chance to choose on wetin you like to do or wetin you go fit do. So that previous video, I talk say na the only details of the organizations dem wey dey Sicily areas dem na I get, which a lot of people go dey look for these people, but dem no see am. A lot of people go check for them for Google. A lot of people call me, na so I go social, I go CAF, I go this, I go Comune, this one. Dem say dem no get am. So now, for these previous days now, I see the address of another two city. So in this particular one now, this particular video, I wan show you one address and how you fit take go find them or call them or even go their office. So in my next video, I go show the other one. So now, these people, not just only that school dem dey do, dem dey do so many school, even also social operatore sanitary, sorry, social operatore assistant, dem dey do am. Even HCPP, dem dey do am. Dem dey do the school wey be say dem give you certificate whereby you fit come dey receive reddito di cittadinanza, dem dey do am. Dem dey do many schools. So you fit just ask them which one dey available that time, or which one you go fit do, or any other thing, because those schools, they require some things like document, resident, and all that. And the schools dem, some dey wey be say dem dey pay. Like that one wey me for make video, na dem go dey pay you 500 euro a month, 20 euro a day for 4 hours, and you still dey learn work, and dem still give you certificate. Leave you make you watch the video so that you listen to how I take explain and say, okay, you go Google, write this, write this, and all that. But e dey very easy, because even some people, when I post the address, I just post am for my page, I no use am make video. So people were still asking, how can I reach there? So that's why I just make this video. So just watch the video. You know say, okay, now you need to go inside Google, put the address for there, or like follow the instruction of the video. Guys, so this one na the address of the one wey dey Sicily. Dem dey Palermo, but dem get different course for different place like Partinico, Alcamo, Mazara, I guess, Marsala as well, and Catania, if I'm not mistaken, like different city like that. But then dem dey Palermo, but dem get where dem take dey run now. So na their contact details, sorry. So you go carry am, come search am for Google if you dey around Sicily area. This one na for only Sicily area. If you know say you dey Bologna, I don make the video. If you know say you dey Roma, I don also make the video. And also Reggio Emilia Romagna. Yeah. So you call them, you tell them you wan go the school. Dem get so many school, okay? That one wey I talk about na Project FEO. Dem get assistenza familiare. Dem get school to go and be say you fit receive reddito. Like so many school like that. So you call them, you ask them. Please share this video as you watch this video. At least make other people still know about this thing. Tell people about am. Me know am, me no keep am to myself. So why you keep am to yourself? Do your brother and your sister a favor.